Liuhusi konferénsia imprensa, autoridade lokál postu administrativu Vera Cruz, kompostu suku hitu no aldeia 48, deklara la aseita desizaun Vise-Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral atu muda sai pasiente sira iha Sentru Saúde Vera Cruz nian ba Hospital Nasionál Guido Valadares no estabelese fali fatin izolamentu ba moras koronavírus iha Sentru Saúde Vera Cruz. Autoridade lokál sira-ne'e diskorda tanba Sentru Saúde Vera Cruz lokaliza kedas iha komunidade nia leet, tanba ne'e sira prefere sala izolamentu ba moras koronavírus tenke muda ba fatin ne'ebé dook husi komunidade. Administradór Postu Administrativu Vera Cruz, Octávio Vieira Amaral, hato'o deklarasaun ne'e iha Mascarenhas, Dili. Ami rejeita totál Vise-Ministra Saúde atu tau fatin izolamentu ba moras korona iha Sentru Saúde Vera Cruz. Ne'e duni, ami husu ba Vise-Ministra Saúde, favór boot ida buka fatin seluk hodi tau fatin izolamentu ba moras vírus korona. Se karik mak la rona ami-nia aspirasaun, ami sei mobiliza komunidade suku hitu hodi halo asaun pasífiku hasoru Vise-Ministra Saúde em ministra ezersísiu. Xefe Suku Caicoli, Hipólito Marques Sarmento, informa, antes ne'e parte Ministériu Saúde hakarak atu tau fatin izolamentu ba moras koronavírus ne'e iha postu administrativu Na'in Feto, maibé tanba autoridade sira no populasaun sira iha área refere la konkorda, tanba ne'e Vise-Ministra Saúde eskolla fatin Sentru Saúde Vera Cruz. Ne'ebé akontese iha postu administrativu Na'in Feto, iha suku Grisenfort. Iha tempu ne'e duni, iha xefe suku Grisenfort organiza ninia populasaun sira sai hotu, ho membrus konsellu suku, rejeita totál. Entaun ida-ne'e maka iha ne'ebá la simu, sira atu muda mai postu administrativu Vera Cruz, iha klínika daudaun agora ami temi. Horisehik maka ami rona informasaun katak atu sira, ami iha vizita ida iha suku Dare, ho administradór postu. Entaun ami rona katak ami sai husi ne'e sira bá vizita fatin ne'ebé ke ohin ita temi bá. Sira bá survei fatin ne'e, atu loke ne'e, i depois pasiente sira atu muda sai hotu husi fatin ne'ebá, bá iha klínika seluk atu bá iha Guido Valadares. Tanba ne'e ami rejeita. Ami, em nome de autoridade lokál, iha suku hitu nia laran, hamutuk ho administradór, ho totál populasaun ohin temi tiha ona, ami rejeita totál. Postu Administrativu Vera Cruz iha suku hitu, kompostu suku Caicoli, Colmera, Dare, Lahane Osidentál, Mascarenhas, Motael, Vila Verde, inklui aldeia 48, ho totál populasaun 38.549. Autoridade lokál Postu Administrativu Vera Cruz sira mós hala'o ona karta protesta ba Ministériu Saúde, Ministériu Administrasaun Estatál no Munisípiu Dili, inklui mós postu administrativu sira seluk hodi fó atensaun. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho Vise-Ministra Saúde ba asuntu ne'e. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.